Assalamualaikum, salam sejahtera kok salam perpaduan, bersama kok aku Muhammad Azmi diam abar i-Bajau, Jumaat 23 Disember 2022. Seikor 25 individu tergapung lek liut selapas keritak gai niak tekong limpasan nenalun anu penik buek tak pusat peranginan pelompong, Kampung Melangkap Bau, Kota Belud Dilau. Semimun berjaya peneluak lek bomba kok tenaguk sementara tak inap desa kok rumah keluarga bersikotan tak enam sin saung sinik. Nut kenyataan Penolong Pengarah Bahagian Operasi Laat Jabatan Bomba kok Penyelamat Sabah, Misran Bisara, pihak ni nerimo pawan kecemasan tak 6.20 kemuap dilau kok pasukan lekat Balai Bomba kok Penyelamat Kota Belud, kenetuaan Muhammad Sazwan Latun, ngogo tak tungan kejadian. Pasukan bomba bertindak merakso kawasan penik buek kok metuaan mangso untuk ngogo tak tungan selamat. Keadaan buek semakin dutai tetapi un enam buak keritak kakal tergapung. Operasi penepusan wau sensaung sinik. Sementara e, telu kejadian rumah rubu nilaporan tak Kota Kinabalu, pitas kok Kudat dilau kerana teruak guyak kok beriu daras. Nyaun kemalangan jiwa nerekod. Kejadian bok-bok nilaporan tak Tanjung Aruk Bau, Kota Kinabalu, mebiak duangan penduduk tak 7.35 songom, kedua tak Kampung Salim Podon Pitas tak 8.34 songom, kok ketelu tak Seri Aman Kudat tak 9.13 songom. Tinutan video buek selang gabak oyo berlaku tak Tanjung Lipat Likas, Kota Kinabalu kemuap dilau. Timbalan Pengarah Jabatan Bomba kok Penyelamat Malaysia Sabah, Farhan Sufian Borhan, diam dikau kenyataan marak hasil pemeriksaan kok ropot e berpunca lekat buek gabak. Tinutan kok teburan uran luar bioso. Sementara e, sewaktu niubung RTM, Timbalan Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Superintenden Hajah Kalsum Idris, ngesah kejadian e kok metuaan jomo ramai untuk ngeleg un tak kawasan besikoton buek selang gabak. Nut ni pihak polis boi ngendok pikak mali laan pengguno nenalun lekat bulatan Bungo Raya ngogo tak laan Belud Signal Kota Kinabalu. Engkau e jomo ramai ningoton untuk nutan tanda isyarat anu tenagu sewaktu ngelimpasan kawasan e. Menteri Pembangunan Usahawan kok Koperasi KUSKOP, Datuk Ewon Benedick marak kementerian ni akan menfokus tambahan tak Sabah kok Sarawak untuk nangun sektor perusahaan mikro diki kok sedong PMKS. Engkau niak ngejejasan fokus sediorun KUSKOP. E penting kerana kedua-dua latung gai kok jo ketembanan lekat segi program keusahawanan, tetapi pan sokongan lekat segi kemudahan infrastruktur terposok liputan telekomunikasi. Nut Datuk Ewon, untuk medaras perusahaan secara digital, liputan internet pan perlu tenambah alap. Itu kerana kakal un daerah besikoton engkau bandaraya anu kakal bengen masalah liputan internet, enggai kok jo tak kawasan desa kok luar bandar. Engkau e antara wawasan kok fokus kementerian ni, iono medaras PMKS lekat teknologi digital, anu ngeruo dikau dimensi bau diom perniagaan. Datuk Ewon marak bege e diom rancangan Bicara Naratif khas RTM tak Induk Negara. Tenilau berkenaan cabaran anu niodopon usahawan tak negara tu, beliau marak antara cabaran e iono aspek pemungkusan kok pemasaran. Keputusan Perintah Persekutuan untuk minda kuasa ngawal selia bekalan gas tak Sabah tak perintah laat akan muan perubahan diam landscape laat, khusus ni diam ngewujudan iko industri pekerjuan mebiak lebih iko warga tempatan. Pekoro tu bineran Ahli Parlimen Ranau Datuk Jonathan Yasin sewaktu ngulas pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung pekoro e diam sidang media tak Induk Negara bau-bau tu. Nut Datuk Jonathan, rakyat Sabah anu tebiak secara tarus diom kawal selia bekalan gas tu enggai kok jo muka iko peluang pekerjaan, tetapi ngejamin perkembangan alap laat Sabah, terutama diom bidang ekonomi. Sekarang ni kerajaan yang baru meneruskan usaha ini sebab dia itu untuk baik kerana ini memenuhi salah satu daripada aspek yang kita harapkan dapat ditunaikan di dalam MA63 itu. Di mana kita tahu bahawa ada taxes tertentu yang perlu dilaksanakan oleh negeri. Negeri boleh meminta untuk dilaksanakan. Dan sebab ini, ini adalah baik untuk Sabah, baik mencerminkan bahawa semangat atau roh perjanjian dalam Malaysia itu masih ada. Beliau tenemuan RTM tak Kundasang, Ranau. Pengumuman Datuk Seri Anwar bau-bau tu ai mekitoon perlaksanaan lebih awal untuk Perintah Sarawak kok betiru tenutan Perintah Sabah. Perkoro e penetusan sebagai de bahagian lekat usaha perintah untuk memartabat Perjanjian Malaysia 1963, MA 63. Datuk Seri Anwar pan marak, selepas perlaksanaan pemindahan kuasa kawal selia e, Sabah buli narusan ian-ian rundingan berkenaan bekalan gas tak peringkat laat, engkok niak perlu ngagad persekutuan. Kementerian Pertanian kok Perikanan Sabah muan jaminan bahawa bekalan makanan kok keperluan tak laat tu sukup setak musim perayaan ngabu tahun bau kinak 2023. Menteri ni Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan marak pika awal boi benuat untuk ngepastian isu kekurangan bekalan niak peluak kok stok bekalan makanan anu jadi keperluan asas e sukup. Nut kenyataan Datuk Jeffrey, secara umum ni, bekalan makanan untuk komoditi gulai-gulaian kok buah-buahan tak Sabah iono sukup berdasar tak pemeluaan anu betarusan tahun tu. Untuk sektor pedingan, Sabah ngeruo dikau-dikau ni pemeluak bekalan di ngelimpasan keperluan penduduk ni engkok ngelimpasan 100%. Anggaran di nedokop kok penetandan setakat November 2022, iono berjumlah lebih 203,000 tan metrik. Sementara untuk pemeluaan manuk pedaging, Sabah ngasilan 32 juta manuk den taun, engkok jumlah senembali iono 90,000 dembangi. Selain e, untuk pemeluaan ogok seiko 109,500 kau den taun, engkok jumlah senembali 300 dembangi. Sementara e, pemeluaan bekalan entelo manuk pan kakal diom keadaan terkawal, iono seiko 2.7 juta dembangi untuk menoan keperluan domestik. Ngogo kiti tak perkembangan semasa COVID-19, Sabah ngerekod 22 kes bau dilau. 11 kes lebih tenak lekat lau sebelum ni. Insan pian pan kadar pemeragan menik tak 2.72%, lekat jumlah sampel ujian anu lebih tenak, iono 808 sampel. Lekat kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan kok Perumahan, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, enam daerah ngerekod jangkitan bau anu nedawan Kota Kinabalu engkok 13 kes. Limo lagi daerah sumak ngencatat antara dikau ngabu telu kes. Selain e, 21 daerah ali nyak ngencatat ian-ian kes bau. 21 kes anu nilaporan un diom kategori bok-bok kok duo, engkok pan dikau kes lagi diom kategori 4. Nyaun kes kepataian nilaporan dilau. Seiko 59 pesakit alap, selain e 153 pesakit kakal nerimo rawatan. De jumlah 52,500 ringgit sinumbang tak 12 buak gereja tak Membakut sempena sampangan Krismas tahun tu. Menteri Tugas-Tugas Khas kok Penyelarasan Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif marak, sumbangan e antara ali bertujuan ngurus penangunan kok kegiatan tak gereja masing-masing. Engkok e, Datuk Dr. Muhammad Arifin berarap masyarakat anu ngerai sampangan elau Krismas kulek nampang perayaan engkok ceria kok penuh kesyukuran. Semoga hubungan perpaduan di kalangan kita akan terus terjalin dengan erat, dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua pimpinan gereja, termasuk pimpinan adat yang meraikan Krismas dan GPPK serta di kawasan Membakut ini. Semoga usaha kita untuk berterusan dalam menjalin perpaduan ini akan dapat mencapai kejayaan. Beliau tenemuan pengabar selepas nempurnaan program tak ambang Krismas peringkat DUN Membakut tak Membakut. Sementara e, diom maidan ali, beliau nampang alap program outreach Belia Sabah Maju Jaya tak Membakut, anu mekitoon tanda kebersamaan pihak perintah engkok anak murak tak Sabah. Sementara e, tak daerah Beaufort lebih 200 orang teposok warga emas kok jomo kurang upaya OKU tak kawasan DUN Klias nerimo tabangan khas sempena perayaan Krismas tahun tu. Tabangan khas e iono sin tunai kok bakul makanan. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan kok Perumahan, Datuk Isnin Aliasni marak, 15 buak gereja nut nerimo tabangan somo untuk melampung beban kok untuk kegunoon gereja masing-masing. Tiap tahun kita buat untuk kita meraikan bersama. untuk kita merasakan kegembiraan bersama kepada semua masyarakat yang meraikan Christmas di daerah Beaufort, khususnya di Klias ini, yang mana ramai, lebih kurang 5,000 ke atas lebih yang meraikan. Beliau tenemuan RTM selepas nempurnaan maidan santai besomo warga emas ko OKU sempena Lau Natal 2022 tak Beaufort. Dio mepan Datuk Isnin nut metuaan jomo ramai endok sentioso medau aspek keselamatan seta nampang perayaan ne. Kementerian Perdagangan Diemlat ko Kos Sara Lem KPDN Cawangan Sandakan berjaya ngopok subaan 6,660 liter selan diesel ben subsidi diam duo serbuan ali Op Samar tak dembuak stesen selan tak Pekan Beluran reba limpas. Diam serbuan pukul 3 kemuape dangan dela tempatan imuran 50 tahun nu tinaan anu sedong ngisin selan diesel dekat pam selan diam tung berwarna biru anu tinagu enjatak luri. Pemeraksoan lanjut enjatak individu ko ropot nyaun ian-ian kebanaan betulis entawa dokumen untuk muat aktiviti e. Nut kenesan dembuak luri besi koton anu ai selasai ngisi enselan engkok nyaun penjogo anu penesoyoon ai ngelelayan diri. Kami percayai minyak yang diseleweng itu cuba dibawa ke estet-estet. Macam kita tahu sekarang, harga minyak industri ini lebih kurang 4 ringgit 60 sen. Harga stesen 2 ringgit 15 sen. Bayangkanlah gap ataupun beza harga di sana. Jadi, kita percayai aktiviti seperti ini berleluasa dan harapan kita dengan ada tindakan kes macam ni dapat mengurangkan ataupun memberikan peringatan kepada orang-orang yang tidak bertanggungjawab di luar sana. Azdi marak bege diom sidang media tak stor eksibit KPDN Sandakan tak Sandakan. Jumlah rampasan enselan diesel ben subsidi teposok duo luri kok 34 tung biru ni anggaran berjumlah 110,019 ringgit. Kes seniasat endiak Seksyen 20(b) Akta Kawalan Bekalan 1961. Setakat tu, KPDN Cawangan Sandakan ngerekod 154 kes mebiak pelbagai akta, antara ni Akta Kawalan Rego ko Anti Pencatutan 2019, engko Akta Timbang ko Sukat 1972. Nut nerampas kiro-kiro 50 tan enselan bana ben subsidi. Begeno abar Raya Bajau kemuap tu, aku Muhammad Azmi. Assalamualaikum, salam sejahtera kok salam perpaduan.